If she didn't lie to me disguising to be who she's not, then none of this would have happened. Now that it has happened, how do we move forward from here? I am not going to marry her. I do not love her. I don't even know who this woman is. Really? You better start learning how to love her, because she is here to stay. Mom, please talk to him. I really don't want to be a baby mama. This is my first child. This is our first child, Ma. Please, I don't want to terminate the pregnancy too. Please talk to him. You're going to be a grandma. Please talk to him. I don't want to terminate the pregnancy. It's okay. I love your son. I don't know why he doesn't love me. It's okay. Emma, why are you crying? Nick. Is Vera really carrying your child? Hello guys, nizere ko mumeze neza rero. Icyo nashaka kubabwira rero, iyi movie turi hafi kuyirangiza, iri hafi kugera ku musozo. Ariko ngiye kuzajya mbashyira hano story ya film noneho muze mubwire bati iyi ngiyi bari tuzana kuri TikTok kubera ko mbafite story nyinshi zitandukanye, rimwe na rimwe ntabwo mba nzi iyaba nziza kurushaho cyangwa se yabaryo ifite igitekerezo cyiza, nuko nzajya ngikorera gasamari gato hano ku buryo itari buze kuba ndende nka zino zari zihasanzwe, and then mugahitamo mugaselectinga ya iyo nshobora kuzana ku TikTok tukayikora fresh, tukayikora neza, tukakumya tukenjoying. So here rero ndagira ngo mbashimire wageze hano, make subscribe, mva gukora subscribe please, I beg you, kora subscribe and then tuya gukora ibintu bidasanzwe this year ni ibintu bikorwa byinshi tugiye gukora. Ndi kubasezeranya n'ikintu cya danger kirenze noneho kiri beside y'ibi bintu bisanzwe, ubona ko these ibintu nyine ni ibintu kugira ngo twenjoying bisanzwe, ariko I'm just ndi gutegura ikindi kintu kidasanzwe ya. Rero kora subscribe, hanyuma rero ejo nzatangira ku releasing story, nshiraho ama stories hano, ubwo rero muzajya mumbwira ati iyi ngiyi irakubiye iratwika idushyire kuri TikTok, want to watch it, dushaka kuyireba, nzahita mbikora, murabizi ko nkora ibintu mushaka mwansabye. So thank you guys, love you so much, may God bless you, mukomeze mugubwe neza, ibihe byiza, intangiriro z'umwaka nziza, God bless you, kandi ikintu cyose ukora usange mu kuboko kw'Imana. Ciao ciao.